Ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir og kenni námskeiði vefstjórnun og upplýsingarkitektúr sem í félags mannfræði og þjóðfræðideild á félagsvísindasviði Háskóla Íslands. Og það sem ég ætla að gera henni í þessu myndskeiði að bara fara og taka saman niðurstöðunar í miðmeðsirsmati Háskóla Íslands sem á hverju ári í öllu námskeiðum. Og þetta nú ætlað nemendum mínum en það svo sem alveg öllum sjálfsagt og velkomið horfa á þetta. En ég ætla að fara hérna yfir á glæru sem ég búin að taka saman með niðurstöðunum, tölfræðinni. Og það ég byrja á að segja hérna frá engunum nefnenda sem hafa voru 18 af 24 virkum nefnendum sem í námskeiðinu sem 75% þáttaka nefnenda. Sem verður líklega að teljast bara nokkuð gott. En samt leiðilegt að það skulle ekki allir vera með. Það eru 25 skráðir nemendur þegar miðmiðsmatinu lauk en annað einn af þeim hefur verið alveg óvirkur. Þannig að ég tók hann ekki með í þessa tölu. En það voru svo fjóri nemendur sem gáfu einhvern 8, 8 sem gáfu einhvern 9 og 6 sem gáfu einhvern 10. Og hérna tók ég saman einhvernig sem hafa verið frá 2019 þegar ég byrjaði að kenna þetta námskeið. Og það má sjá að þáttakan hefur aukast hjá mér. Ef við sjáum hérna neðst þá séum við að 2004, það núna 75% þáttaka, 46% í fyrir ári síðan, 56% 2020, COVID-árið var þessi könnunningi, þannig að það vantar, og 36% 2021. Og já, þannig að ég bara nokkuð ánað með þann árangur sér að ná í betri og meiri þáttöku. Og við sjáum hérna í gegnum árum, það hefur alltaf verið svona einhverjir sem að gefa einhvernina svona lága einhvern, eru svona stútlegar. Og svo hefur alveg verið frá svona kannski má segja þétt frá 7 og upp í 9 kannski mest. Þannig að þetta, svo einhvernina núna eru auðsjónlega svona í heildina herri, því eru fleiri sem að eru hérna herramenn á skalanum og yngir raunar á lágaskalum, þannig að allan að svo þróun eða breyting sem ég var að gera á þessu námskeiði virðist vera að skila sér í meiri ánægju nemenda með námskeiði. Og námskeiði mitt núna fékk einhverna 9,11 og viðmið í deildinni sem námskeiði er 8,46, það er meðaltalið. Félagsvísindasvið 8,04 og Háskóla Íslands 8,07. Þannig að ég er auðvitað sjálfsögðu rosalega ánægð með þessa niðurstöðu. Og hérna setti ég upp viðmiði gegnum árin. Þetta er auðvitað sem ég var að telja upp núna hérna séu 2024. Og við sjáum hvað þetta er rosalega mikið hækkun frá því í fyrra sem að er þannig að sem er raunar bara pínu furðulegt vegna þess að ég er raunar með sama námsefni en aðeins öðru þessi skipula núna í byrjun námskeiðs. Þannig að þessi breyting á skipulaginu, uppröðinu á efninu virðist vera að skipta máli. Virðist vera að skila sér þessi örlitla skipulagsbreyting sem ég gerði. Og hérna má sjá bara þetta samanámskeið bara meðaltalinn í gegnum árin og þetta er auðvitað langast núna þannig að nú þarf ég virkilega að skoða þetta restina námskeiðinu og passa upp á að þessi þróun eða breytingar sem ég hef verið að gera skili sér áfram inn í námskeiðið af því að mér langar að sjálfsögðu til að nemendur sé að fá sér mest þetta námskeiðinu og nemendur ánægður að hljóta að fá meira á þetta námskeiðinu. Og þá erum við búið með tölfræðina, en það voru svo tvær opna spurningar með miðmeðsmati sem hvað hefur hefnast vel og koma að bæta og nefndi geta bara að skrifa hvað sem þar. Og ég er búin að greina þessar spurningar í ákveðna flokka og þeir eru mismunandi svona frá ára til árs. En það er yfirleitt alltaf skipulag sem kemur upp. Og það er svo núna, þetta er bara beina tilvitinu í nemendur, efnið er vel skipulagt, efnið er sett upp í skrifum sem gerir einfaldar að fylgjast með hvað er búið og hvað er eftir.
þetta er raunar mjög lítil breyting á þessu hjá mér frá því í fyrra. Uppsegningarnámskeið sem ég hef ekki prófað áður og henda mjög vel með 100% starfi, þetta hef ég heyrt áður. Að nefndi finnst námskeið minn góð með vinnu. Námsefni vel skipulagt og verkefnislýsingar góðar og skýrar. Þetta mjög jákvætt. Ég var ánægð með að nefnd einhverjum skuli allan finnast þetta. Kom að bæta, lesefni mætti vera undir hverri viku, tekur smá tíma að finna hvar maður á að lesa. Ég verði að játa að þessa athugasemd skil ég ekki. Ég tók hana efni úr námskeiðinu af því að til að sýna, eða svo bara velta þess fyrir mér út af hverju einhverju sem ekki að finna lesefnið. Því að annað, ég með lesefni og annað kennsluefni undir flýtistöku sem mert númur og efni hverra viku, sjáði. Hérna námskeiðið, veist, þegar vika 1, vika 2 og svo vika 3 og það alltaf ykkur einustu viku við lesa, horfa, hlusta og það efni sem við erum að fara í og ef maður fer inn í þetta svona síða sem maður fer inn í og maður fer inn í hana að þá verður lesefni hér mikilvægt að lesa, gott að lesa og ítarefni og ég verð að játa það, ég hef ekki hugmynd hvernig hægt að gera þetta skýrar þannig að þetta hlýtur bara eitthvað miskilningur að skrýta að nefndin hafi ekki fundið þetta því að eins og við sjáum að þá lesefnið í hverju einustu viku og sett niður á vikur og það raunar líka í kennsluáætlun alveg mjög skýrt hvað það á að lesa og gera í hverju viku og kannski bara gamla sína kennsluáætlunna, ég ætla að koma hérna inn á og sjá hérna í tímaáætlun og þá meiri sé að líka og þá er efni líka í sett upp og hérna nákvæmlega hvað á að gera í hverri einustu viku en raunar er ég svo sagt ekki með lesefnið inni því að það er inn í hana inn í Canvas. En það kannski, ég var með lesefni einu sinni í þessari töflu, spurning hvort að það þurfa að gera það aftur. Það var svona líka að reyna að gera hann ekki oflókuna. En allavega þannig að, en maður svona það er að pæla í út okkur einhver er ekki að finna lesefni. Það er svolítið, mér er svolítið óþæld þegar einhver er ekki að finna efni sem hann á að lesa. Nú skulum halda áfram. Utanumhald, hvað hefur reknast vel? Svakala gott utanumhald, skýr fyrirmæli og gott aðgengi upplýsingum. Uppbyggingin enn sem kom er virka mjög góð. Þessi innimandi setur fyrirvara, það er mjög bara jákvætt. Og þó vinnu framlega sér mikið að það sangjant. Þetta viss mér opaslega jákvætt. Þannig að því að, já, það er raunar reikna í vinnu framlegið í námskeiðinu algjörlega út frá einingum. Og er búin að tíma svona áætla tíma bæði lestur og verkefni sem að og nemendur fá að vita hvað mikið tíma er áætlaður þannig að ég vona þetta sé sangjant og að nemendur og það er allan að ánægild allan einu nemendur skuli finnast það mjög gott að tengja grunnlesefni við fyrstu vikur og umræðu þræðir gefa lesturinn strax merking og hjálpa manna að setja og sjá frá öðrum hlutin í samhengi þannig að umræðuverkefnin sem eru fyrstu viku 24 virðast vera að skila sér. Kennari duglega setjum skýringamyndbönd sem eru mjög hjálpleg fyrir nemendur sem eru að stíga fyrstu skrefin í vefstjórnun. Verkefnin eru einnig sett upp á þann hátt að nemendur verða sinna náminu, lesa greinar og horfa myndbönd svo er dett ekki langt aftur úr. Þetta er mjög hjálplegt sérstaklega fjarnámið þar sem auðvelt er að leifa sér að hunsa námið ef engin hvati til staðir. Þetta er sem er mjög ákveð, þannig að það er eitthvað sem að ég er að gera rétt hérna. Upplýsingagjöf, hvað er öfnast vel? Upplýsingagjöf kennir afar vönduð þá er mikið hagnýtur lesefni og krækjum sem gefa nefndi mögulega á dýpkast í námsöfn og praktiskan átt. Jákvætt. En hérna er eitthvað sem að bæta. Kennarinn með mjög góður upplýsingar margs konar efni, eins grillað og það er eins og hljómar, þá eru því miður ofmiklar upplýsingar. Ég man eftir að hafa lesið með eitthvað ákveðu einu stað, en er síðan lífsins ómöld að muna hvar kennari staðsetta eru upplýsingar í skipulæðinu sínu. Þetta er svona
ekki nóg gott. Þannig að ég þarf eitthvað að skoða með nefndum með þá staðsynningunum og upplýsingunum en ég ætla að fara líka í núna hvar þær eru staðsettar þannig að það getur kannski hjálpað einhverjum. Ég hef aldrei setið námskeið sem kennar að skila af sig svona miklum upplýsingum en því miður fara einhverjar ofan garsi eða niðan út af magni. Það eru þetta ekki gott þannig að það þurfum að skoða það. Hérna ég sett í upp sko, hvar upplýsingarnar eru til nefnda að ég senda alltaf tilkynningu í byrjum hverja viku á mánudegi og pluss einnig í lok þess að stendu ekki á verkefna á stundum eitthvað aukalegar eitthvað sem ég ítrekkaði að benda á og nefndur eiga fá senda tölvupóst það þess að default stillingin inn í Canvas en þeir geta líka sé allar svo tilkynningar undir tilkynningar í vefutrén í Canvas og þannig að það engin ástæða til að að maður man ekki hvað eitthvað að getur maður, úst, það erfið að leta e-mailinu sinu en það maður getur alltaf farið undir tilkynningarnar í Canvas og skoðar og eins og sjá má, að hérna eru tilkynningar og þá er hver einasta tilkynning hérna í Canvas og svo undir umræður vetri, þá eru þetta nokkra spurningar eru svona opnir umræðuþræðir þar sem að við erum að safna saman svona spurningar og svo eru námskeiði nefndu geta spurt, nefndu geta svarað ég get svarað ábendingar um áhvert efni sem tengist þarna eru nefndur yfirlt að benda okkur áhugavert einstökusunni sem ég sé eitthvað spjallin gervigreind, leiðbeininga, brettur og brauð hinga til þessu námskeið þá ég kannski er eitthvað duglist að setja eitthvað inn í gervigreindina tóklvinnutímaskráningin sem valverkefni vefsíkjara og blokkvastur þetta verkefni líka og svo vefinna verkefni fyrir og setni liti og svo er þetta voru umræðan til námsmáls þetta er það sem eru undir umræður í veftri þannig að þar þetta getur eitthvað leynst á upplýsingum að sjálfsög sem svör við einhverjum spurningum og umræðum og svo undir námsefni í veftri þá er eitthvað svona almennt sko almennt og svo er bara alla vikunar 1-16 í undir hverju frítastiku og það er alltaf minnislisti vikunar vikanistutum máli og hefnismanna og lýsing á viðmiðum og það er alltaf lesa hlust að horfa efni hver einstu viku og þú með eitthvað sem heitir ýmislegt sem eru fundanótur, heimildir, vinnutími rýni, urlausnir nefnda svona samsafna af efni sem safnast upp yfir námskeið sem til ekki einn ákveðni viku með til að sé auðveldur að finna þetta sé ekki fest á okkur viku og maður vinn ekki hvað viku þær þannig að já og svo undir verkefni í vefturinu að þá eru þetta upplýsingar og leipinu hvert og eitt verkefni sem til námsmáls þetta eru staðinir, svo upplýsingar og verkefnin eru undir verkefni upplýsingar og námsefni þar er svo þetta vikunar og svo svona almennt svona umfræðileg skrif og annað slíkt og svo eru anna, líka hana í þessari hérna já kannski sýna það bara minnislisti vikunar, það er þetta mikið upplýsingum um hverja viku við skoðum bara einhvað hérna, tökum bara sem dæmi upplýsingar hefðan fólks sem vika þrjú og þá eru hérna með vikuna þetta er þetta bara kennslefnið en vikuna þar eru þetta alltaf hverja einustu viku er svolítið mikið upplýsingum það er minnislisti vikunar sem við myndir hafa að fá aðgangað og það líka svona stuttlýsing og hefni við mér sem nefndur hann á vikunni þannig að og ég alltaf með svona stutt myndskið þar sem að ég að segja frá hvað að gera vikunni og hversu og kemur fram hversu langt það og þannig að hér auðvitað eiga nefndur alveg að geta séð nákvæmlega hvað að gerast í vikunni og líka sanns, hvað á að lesa og vídjón sem á að horfa á og svo eru hana sérst hvað umræður eru í vikunni ef þær eru þessi vinnutímaskráning sem valverkefni valfrjálst og hvaða skil eru við skilina því okkur er alltaf á miðvikudagum á miðnætti nema með einn undantekningu út af frídegi og ef það er eitthvað við verið rauntíma þá kemur hún fram og svo svona hvað er svona aðal þræðinni að spjalla ykkur í viku þannig að þetta er þannig að, og þetta en þetta er auðvitað fast í hverja viku þetta er ekki svona almennt yfir námskeið
Þannig að það eru hennar bara þessi, vík, þessi staðir, það er tilkynningar, það getur verið undir umræðum, getur þetta verið undir námsefni í vefturinn okkar og við erum þetta með svona, ef ég tek til dæmis almenna líka, af því að þessi þræðir hérna sem eru almennt, það þessi þáttökundur í námskeiðinu og þar sem nefndur geta séð myndir og erum með kynningar sjálfa sig á Padlet-vegg. Hérna bara allt akademísk, eða ekki allt, svona linkar og tenglar á akademísk, ups, nú veit ég á hvað, á akademísk skrif og hann og það líka svona hugbúnað og tölvuþjónustu sem í búði enn háskólan, það svona almennar upplýsingar háskólan og svona gagnlegar upplýsingar fyrir nefndur í Háskóla Íslands, sérstaklega er þá sem að byrja, það alltaf einhver nefndur sem að byrja eftir eitthvað hlé og þetta svona sem gott að gera í byrju námskeiðs, þannig að þetta svona, já, almennt og svo ég að safna saman og það gerist bara yfir önnina, þannig að undir ýmislegt, það ekki tengt vikum, að það eru svona svona fundanótur eftir fundina sem við erum með á netinu. Þetta bara tengist verkefni, hérna erum við með akademisk skrif sem bara dæmi leiðréttingar á heimildum úr umræðum sem að við höfum verið að gera. Hérna kemur svona, bara svona við nefndu vilja fylgjast með saman þetta vinnutímum sem að gerist svona með skýslunum sem nefndur að skila og svo eru hérna rýna námskeið sem samantekt á þessu miðmissersmati og einn annan netkunnum sem nefndur tóku þátt í og svo munu koma hérna úrlýst að nefndaverkefnum sem eru ekki búið að opna fyrir ennþá því að annað, það ekki ennþá orðið opið að ég sérst ekki búin að opna fyrir neitt sem að komið að þannig að annað, já og ég veit ekki hvað ég að segja það bara, það ekki fleiri staðir en þetta þannig að, annað, þannig að bara endilega bara skoði þá þetta kynni það vel og eða sá sem að áhuga upp með að finna hlutina að þetta eru það ekki fleiri staðir Við höldum áfram. Já, heyrðu. Ég hef verið búin að setja hérna í glærnar sem ég var búin að gleyma. Já, bara þessar tilkynningar. Já, hvað í tilkynningunum alltaf í hverju viku nemendur fá þessar tilkynningu sem fá, þá bara alltaf vísun á, sem sagt, vikuna sem við erum að fara fjallum. Þar sem eru allar upplýsingar sem við sýningur aðan og svo ef það ykkur rauntíma við vera. Og svona ef það eitthvað svona sérstakt annars nú yfirleitt bara kannski vikuna og rauntíma við vera já. Og hér þetta eru umræðunar bara sýna svona hvernig það lítur út að ég alltaf með festi hann umræðunar þær eru þá efstar sem að eru svona hverju sinni í gangi svo núna erum við að klára þetta verkefni í þessari viku og þá hann að teki það úr umræðinni og það er hennar vefurna verkefni en að það mun fara upp af því að nú erum að fara fjallum það byrjum í því næstu viku þannig að undir umræðir á alltaf vera efst það sem er að gerast hverju sinni og hérna bara svona sína þessar sem ég var reyna búin að sína ykkur inn í bara vikunar já og það sem var búin að sína ykkur og ég var líka búin að sína ykkur þetta og Þetta ýmislegt sem ég líka búin að syngur. Heldum áfram, hagnýtt. Hvað hefur hefnast vel? Þetta mjög hagnýtt námskeið, kyrrt, rætt áfram heldum mann við efnið, jákvætt. Námsefni, hvað hefur hefnast vel? Áhugavert efni sem er verið að taka fyrir, skemmtilegt námsefni sem er mjög fjölbreytt, skemmtilegt og áhugavert efni. Skemmtilegt og áhugavert, þetta því það að nemendur, allan þessi þrír nemendur sem finnst þetta, að þeir hafa þá gaman efninu og mun alveg örugglega fá mikið út af námskeiðinni. Það mjög skemmt, mjög frábært eða bræðislegt að það skulur nefndur sem finnist þetta. Af því að þetta er raunar mjög skemmtilegt og áhugaverð stefni. Þannig að ég er alveg vissum að ég myndi vera með þetta að þetta væri gnekun og eftir að haka við. Ég er sem að mjög margir myndu haka við þetta. Ég er heppin að vera að kenna svona skemmtilegt námskeið, skemmtilegt námsefni. Og kom að bæta, mætti kannski að aðeins lengri fyrirlestra eða meira kennsluöfni fyrirlestraformi. Og þetta er alveg rétt. Ég er ekki með langa fyrirlestra, ég vil frekar stutta og ég er ekki mikið með svona hana sjálft efnið. Því að ég lagði í mikla vinnu við að finna efni á netinu
og er að nýta efni frá alls konar sérfræðingum í vefgerð af YouTube, af Frodonu Spencer sem að og fleira sem að mér finnst þannig bara að vera ég held ekki þessi skemmtilega heldur hún hlusta alltaf bara á mig að vera að og fá svona mismunandi sjónarhorn frá mismunandi fólki en það mætti alveg, það alveg rétt ég geti, mætti alveg gera fleiri fyrirlestra sjálf og ég veit ekki alveg með lengri en kannski ég svona hef frekar verið að leggja áherslu á að hafa það á styttri en það bara eitthvað sem að þarf að skoða og ég tekti greina kennari, hvað hefur hefnast vel mjög áhuga sem kennari ég held að ég sé sammála því ég finnst efni allavega skemmtilegt og það gaman að kenna þetta og það gaman að já, setja upp námskeið og fræða nemendur svona efni sem líka svona gagnlegt, þetta svo hagnýtt og ég held þetta bara nýtist öllum sem að fara í gegnum þetta að ég vil trúa því þannig að þannig að það ekki hægt hann en hafa mikið náfóa þannig að takk þá sem skrifaði þetta þannig að, já námsmatið, verkefnin, hvað hefur efnast vel uppbygging á verkefnum og góð verkefnin líka skemmtileg ég svona tek stundu setningarnir sundur upp á flokkurinn að gera, þetta stundu framhald að því ég vil hafa beina til þessunir og byggja upp á mikið sveigjanleika fjölbreytt verkefni, áhugavert námsefni lesefni aðgengilegt og fjölbreytt stuðningsefni Þetta hefði nú kannski frekar átt að hafa undir námsefni þessa setningu. Kannski uppfara glærna mínar. Praktísk verkefni bland við fræðileg skrif. Hildi við frábært námskeiðan sem komið en aðeinslegt. Og kom að bæta. Umræðaverkefnin í samt við verkefnin. Umræðaverkefnin áhugaverð en Canvas afskaplega þreytandi vettvangur fyrir þeir. Það koma svo margar umræður inn og ef maður ætlar að svara einhverju þá laggar tölva mín alveg svakalega mikið. Það verður kannski hægt að skrá sig í mismunandi umræðahópa og þá eru færri innlegg á hverjum þræði. Það gerir það þó auðvitað að verkum að maður getur ekki svara hvað umræðum sem Ég svo sem enga frábæra lausna sem vildi bara láta vita hversu leiðileg kannast getur verið í þessum umræðu þrám. Þetta þetta svolítið vandamál að og ég heyrði þetta áður að nemendur eru ekki að fíla kannast í umræðu. Veist, það eitthvað sem að við bara skólinn við þurfum að skoða hvernig við hvort við getum tengt upp annað kerfi inn í þetta eða ég held að ég hef heyrt að einhverjir skólar eru með tengta einhver skemmtilegri verkfæri inn í Canvas eða nota einhver frá utan en ég hef notað eftir að Canvas byrjaði þá hef ég verið að ég hef prófað Teams, ég hef prófað Slack Slackrun það kerfi sem að mér hefur fundist nemendur fíla best en þá alltaf kvartað að vera að fara út úr að námsum sem hann kjörur held ekki utan umræðunar sem svolítið slæmt þannig að og svo hérna erfitt að fylgjast með umræðu þegar þeim verða oft svo langir og við vorum með alveg í flestar umræðunar voru í einn umræðunar voru 150 við erum 23 yfirleitt virki nemendur í umræðu og þá voru 156 þá voru eifskipti minnum að hafa verið 9 sem sagt framlög per aðila og ég hef reyna að vera með umræðu sem hafa alveg verið upp í sko ég held mest 50 innleg per nemanda en núna voru það svona heldur minn með 9 og í síðustu umræðinu þá voru það 6 per aðila Þannig að jú, þetta verða svolítið margir umræðu þræðir hafa verið í þessum umræðu núna frá 15 og upp í 19 og svo þessi svör alveg upp í 30 eitthvað svör við sum umræðu þræðan. Þannig ég skil alveg þetta verði svona kannski stundum svolítið langt og leiðilegt. En það spurning gott fyrra vorblæsverkefni 30% sé ekki full létt til ljósi prósentuvægi þess mætti mögulega að það meira krefjandi til dæmis 4 blokkvastur og 2 síður ég nú alveg sammálusi og ég hef að því umræðunar sko, ég reikna með 10 tímum í hverja blokkvastu og 10 tímum í að gera sjálfa síðuna og fyrir þann sem er að gera þetta vorblæs í fyrsta skipti þá held ég að veita ekkert að 10 tímum en sá sem þekkir og við svona kerfi og hvað þann þekkir vorblæs þá var þetta kannski bara svona 2-5 tíma að vinna ég hafði bara klukktíma að vinna fyrir þann sem mjög flinkur í þessu og kannski tekur ekki meira en svona 3
fjóra, fimm tíma að skrifa eitt blogg en annað, þetta áður þetta að vera við eigum þetta að vera líka með fræðil erum líka með heimildir fræðilega heimildir og það þarf auðvitað að leita heimildunum og vinna það vel og svo má líka nota gerfugreind og erum ættast til að sem nota gerfugreind ég að búti myndir og þá þarf auðvitað við komandi líka að að læra á gerfugreindina og prófa að búti mismunandi vindi með mismunandi skipunum, promptum þannig að þetta svona alltaf spurning hvernig maður reynda en já, ég hef alveg hugsað þetta þetta væri kannski fulllétt og eða þegar hvort að maður ætti að stytta tíman minga vægið og gera þá kannski vefverkefni sem er stóra verkefni og sem eftir meira vægja það þannig að við bara sjáum núna hvernig þetta kemur út og við sjáum þetta líka á vinnutímaskráningunni hvaða tíma nemendur eru raunverulega að nota þannig að ég get svo gert þá breytingar á svo verkefn til framtíðar en ég breyti ekki á þessar en þannig ég ger ekki það, ég mun ekki gera kröfum þetta verkefni verið starra núna en það stutt skil Mæðinu sjáum, þá skulum halda áfram. Kennsla, hvað hefur reknast vel? Kennsla ítali og góð, verkefni vel útlistuð. Kennslan skemmtileg sett og hvetur mann til að prófa sig áfram. Mér finnst kennslan gjörsamlega til fyrirmyndar. Þetta 100% fjarnámskeið án þreytandi upptökur af fyrirlestunum sem drepa lífsviljan hægt og rólega. Í staðinn notast kennari við umræður á canvas, netfundi og annað sem fær nefndi til að eiga mun meiri samskiptum heldur en þessu típiska fjarnámsfyrirkomulagi. Nefndum líka treyst að þeir lesi og læri því við erum jú fullorðið fólk. Útskýringar á hverri viku og hvað þarf að gera í hverri viku auðvelda lífi gríðala hjá annars upptöknum nefndum sem eru kannski ekki þölvan í canvas. Þetta mjög jákvætt. Mér finnst að þetta bara takk fyrir sá sem skrifaði þetta. Þetta skemmtilega orða finnst mér og augljóst að það eitthvað í þessu námskeiði sem er gott fyrir fjarnema og eitthvað sem að maður getur þá haldið áfram að þróa og betur bætt, því það alltaf að bæta eitthvað og þá ég búin að fara yfir hana, að fara yfir hana þetta þess að samantækta sem miðmeðsinsmati bara takk þið sem tóku þátt þið átjón sem tóku þátt og bara uppáslega gaman að vera að vinna með ykkur og ég líka að læra mjög mikið af ykkur þannig að bara takk fyrir að taka þátt og bara hlakka til að halda áfram með ykkur og ljúka þessu námskeið með ykkur á þessu misseri og kannski vera með ykkur áfram í öðru námskeiðum Takk fyrir.